Alors, bien le bonjour et bien le bonsoir tout le monde. Bienvenue sur les ondes de Mo Radio. Alors, tout d'abord, je vais vous souhaiter un joyeux Noël. Pour débuter l'émission dans cette mode de festivité. Allez, c'est parti pour quelques morceaux de Noël en direct sur les ondes de Mo Radio. Et après, on revient pour mettre la faya comme d'hab, bien sûr, les amis. Allez partager la vidéo pour qu'on puisse se faire entendre. Mo Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us some figgy pudding. Oh, bring us some figgy pudding. Oh, bring us some figgy pudding. Alors, bien le bonsoir à tout le monde. Et bien le bonjour à tout le monde aussi, à ceux qui se réveillent. Et c'est un joyeux Noël à tout le monde. Allez, je vais vous accompagner pendant quelques heures ce soir ou ce matin avec vous pour bien commencer la fête de Noël. Alors, on va souhaiter la bienvenue à Devinia. Pardon, excusez-moi, à chaque fois, hein, j'ai du mal avec ce nom, hein. Excusez-moi d'écorcher votre nom. Allez, on va débuter la soirée comme il se doit. Et on va souhaiter la bienvenue à Ingrid aussi. Ingrid, je te vois pas, par contre, sur le live, hein. On va souhaiter la bienvenue à Manoda aussi. Manoda, bien le bonsoir à vous, hein. Et surtout, bienvenue sur le live de Mo Radio. Allez, on va fêter ça comme il se doit. Allez, je vais vous demander de partager la vidéo, les amis, s'il vous plaît. Allez, on partage au max. Et surtout, avoy ti ker. Mo Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. Allez, c'est parti avec Zulu. Métis la. Allez, partagez la vidéo, les amis. Kouma saler parfime, kouma lete etwale, kouma lazwer lor lapo, gagn tanbo, marizo. Kouma enn limier dan nwar, lor enn laplaz aswar. Kouma mo metis danse, fer reve. Sa metis la, ki li pe rode. Sa metis la, ki li pe roule. Metis. Lafime ti pe monte, ravinn la ti pe bate, zafer ti pe deroule laba. Boukou dimoun ti vinn gete ki pe arive, ki ti deroule laba. Boukou dimoun ti vinn gete ki pe arive, ki ti deroule laba. Sa metis la ki li pe rode. Sa metis la ki li pe roule. Metis la pe melanz tou kouler. Sa metis la avans tou bann frontier. Avek so lanvi, so dezir, melanze, so plezir, partaze, melanz tou kouler, kriye, so lanvi, liberte, so foli, melanze, so plezir, pe partaz tou kouler, li kriye. Zis to lamour finn inspir mwa pou sant mo santiman, seki mo resanti pou twa. Tomem zetwal mo leker ki briye toulezour, to resof mo leker. Parfwa dan mo rev, mo trouv enn boner dan lavenir. Dan mo lapriyer, mo dimann lao protez nou lamour, zame elwagne. Chéri, donn mwa to lame, mo dir chéri. Eh oui, dans vos oreilles, Laura Beg. Mo santiman pou twa. Chéri, mo lamour. Allez, c'est parti, allez, allez, c'est parti, hein, pour quelques heures de non-stop. Allez, la faya, hein. Alors, les amis, partagez la vidéo pour qu'on puisse se faire entendre, bien sûr. Vous êtes bien sur les ondes de Mo Radio avec votre serviteur, Ashwin. Pou met enn bon la faya. Allez, c'est parti. Alor, si zot anvi fer bann ti dedikas ou zot anvi pas lor radio, hein, le numéro s'affiche sur le scroll bar, sur la bande qui est juste en dessous. Il y a le numéro de téléphone, vous pouvez appeler, ou sinon, je vais vous le dire, alors, c'est +33 6 60 63 95 23. Pour passer en direct, bien sûr. Si enn zour nou separe, mo perdi lamour. Allez, on va souhaiter la bienvenue à Darila, Kelvina. Dan mo leker, sa. Bienvenue sur les ondes de Mo Radio, chers amis. Plezir, ki nou lamour kontigne. Allez, partagez la vidéo pour qu'on puisse se faire entendre. Et ce soir, pas oublier, c'est samedi soir, c'est la faya, la faya, hein. Toulezour, sa nou destin ki finn swazir e ki pou arive dime. Si nou lamour pou dire, chéri, donn mwa to lame, pou dir chéri ki mo kontan twa. Chéri mo lavi, chéri mo lamour, chéri je t'aime. Chéri, donn mwa to lame, oh, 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 Chéri, donn mwa to lame, pou dir chéri ki mo kontan twa. Chéri mo lavi, chéri mo lamour, chéri je t'aime. Ale! Allez les amis, dir mwa, dir mwa ki pe pase kot zot en ce moment, la veille, la veille, la veille de veille de Noël. Kouma zot pe prepar sa? Ale, fer zot komanter ou sinon, si zot anvi pas an direk, n'hésitez surtout pas. Nou ava ekout zot, nou partaz inpe bann dan plizier pei, kouma sa pe pase. Avek nou tou la ki pe ekout nou, ki pe get nou an se moman sur les ondes de Mo Radio. nou ale koumsa mem. Rêve nos ancêtres de Cassia. Dimoun finn antoure letour enn gran dife. Ler Ti John koumans gat so ravann, be leker desire, larm roule dan lizie. Gran fis dan pe deroule bor lamer, dimoun finn antoure letour enn gran dife. Ler Ti John koumans gat so ravann, be leker desire, larm roule dan lizie. Ler mo tann olola lolo, 10 an lesklavaz, monte desann dan mo lego. Sa fer mwa rapel tou bann kriyote, ziska bliye langaz ki ti pe koze. Mo lespri kontign ale zanfan, mazinn sa bato la ti separ nou ar later granpapa. Lev latet, mo get lorizon, mo pe fer vizion ki pozision kot nou bann vre nasion. Zordi isi nou dans sega ravann, samem gran souvenir, konbien bann ane finn tortire. Bizin remersie lesiel pou sa leson ki li finn tir dan nou lame. Bizin remersie lesiel pou sa leson ki li finn tir dan nou lipie. Gran fis dan pe deroule bor lamer, dimoun finn antoure letour enn gran dife. Ler Ti John koumans bat so ravann, be leker desire, larm roule dan lizie. Gran fis dan pe deroule bor lamer, dimoun finn antoure letour enn gran dife. Ler Ti John koumans bat so ravann, be leker desire, larm roule dan lizie. Ler mo tann olola lolo, 10 an lesklavaz, monte desann dan mo lego. Sa fer mwa rapel tou bann kriyote, ziska bliye langaz ki ti pe koze. Mo lespri kontign ale zanfan, mazinn sa bato la ti separ nou ar later granpapa. Lev latet, mo get lorizon, mo pe fer vizion ki pozision kot nou bann vre nasion. Zordi isi nou dans sega ravann, samem gran souvenir, konbien bann ane finn tortire. Bizin remersie lesiel pou sa leson ki li finn tir dan nou lame. Bizin remersie lesiel pou sa leson ki li finn tir dan nou lipie. Oh la la, eh la la, oh la la, eh la la. 10 an lesklavaz, monte desann dan mo lego. Oh la la, eh la la, oh la la, eh la la. 10 an lesklavaz, monte desann dan mo lego. Oh la la, eh, oh la li le, oh la la, eh la la. 10 an lesklavaz, monte desann dan mo lego. Oh la la, eh la la, oh la la, eh la la. 10 an lesklavaz, monte desann dan mo lego. Oh la la, eh la la, oh la la, eh la la. 10 an lesklavaz, monte desann dan mo lego. Oh la la, eh, oh la li le, oh la la, eh la la. 10 an lesklavaz, monte desann dan mo lego. Oh la la, eh la la, oh la la, eh la la. 10 an lesklavaz, monte desann dan mo lego. Sur Mau Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mau Radio. Mau Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Mau Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. Mau Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Ah oui, la faya, la faya ce soir. Eh oui, chers amis, partagez la vidéo, hein, pour qu'on puisse se faire entendre, bien sûr, hein. Allez, dans vos oreilles, Sylvain Kalicharan avec groupe Zot Sa. Ravana pe bate. Nou danse, pa bizin ezite pou to roule. Dan laflam la vini nou defoule. Ravana pe bate, bonbon batri anvi sone. Dan enn gran laron nou pe amize. Dife ki pe alime, donn plis sansasion pou danse. Avek sa lavwa nou pe mete. Kabane nou lego nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. Kabane nou lego nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. Alor nou'nn arive pou nou pran larelev, nou kontigne, anou fer sega la pli monte. Fode pa nou ezite pou roule nou lerin kan li pe zwe, nou kiltir pe bizin pa ignore. Pe dir bizin bouze, li pa ni difisil pou nou abitie, sa li dan nou disan nou pou kone. Ah, sa ni sa, ni sa sega, balans to lego, bouze vire, bate lame, ansam nou kriye. Eh, eh, kabane nou lego nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou zanset avan li ale, eh, eh, vinn kite lapo kabri pou nou vinn tape. Kabane nou lego nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou zanset avan li ale, eh, eh, vinn kite lapo kabri pou nou vinn tape. Sega! Sinserman, mo kone kan la Votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne, seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. कभी ना कभी तो मिलोगे कहीं पे, हमको यकीन है। कभी ना कभी तो मिलोगे कहीं पे, हमको यकीन है। ओ, कभी ना कभी तो मिलोगे कहीं पे, हमको यकीन है। कभी ना कभी तो मिलोगे कहीं पे हम। Allez, c'est parti avec Jerry and the Resistance with Kabhi Na Kabhi. मेरी जिंदगी है तेरे बिना, ना हम जी सकेंगे यहाँ एक पल, तेरी जिंदगी। Allez, on va souhaiter la bienvenue à John, John Ramban. Bienvenue sur les ondes de Mau Radio, cher ami. ना हम जी सकेंगे यहाँ एक पल। होगा जहाँ पे अंधेरे का सवेरा, होगा वहीं पे हमारा भी बसेरा। मंजिल वही है जहाँ है तुम्हारा निशान। ओ, जीना है मर जाना है। Mau Radio sur mauradio.com. जिंदा रहे प्यार की दास्तां, दास्तां। Mau Radio sur mauradio.com, mauradio.com. कैसे? तेरी जिंदगी, मेरी जिंदगी है, तेरे बिना ना हम जी सकेंगे यहाँ एक पल। तेरी जिंदगी, मेरी जिंदगी है, तेरे बिना ना हम जी सकेंगे यहाँ एक पल। मेरी जिंदगी, मेरी जिंदगी है, तेरे बिना ना हम जी सकेंगे, हाँ। मेरी जिंदगी, मेरी जिंदगी है, तेरे बिना ना हम जी सकेंगे, हाँ। मेरी जिंदगी, मेरी जिंदगी है, तेरे बिना ना हम जी सकेंगे, हाँ। मेरी जिंदगी, मेरी जिंदगी है, तेरे बिना ना हम जी सकेंगे, हाँ। va souhaiter la bienvenue à Steve. Steve Vati, bienvenue à toi sur les ondes de Mo Radio, frérot. Eh oui, ce soir, c'est soirée spéciale, exceptionnellement pour la fête de Noël. Nou met lanbians comme il se doit. Sega tchoula, mama sega tchoula, kete sega tchoula, alala sega tchoula. Bate mame, twa si to kontan roulman, koki twa ekoute Bakara, mo ti tou twa ansam ek Salma, ek ze pe dans anba anba. Twa si to kontan roulman, koki twa ekoute Bakara, ti tou twa ansam ek Salma, ek ze pe dans anba anba. Ave zak labou, done koko limon, disik la monte, gato moutay, tape lame, tou lemonn, tape lame. Zak labou, done koko limon, disik la monte, gato moutay, tape lame, tou lemonn, tape lame. E wi, sega tchoula, nou donn zot sega tchoula. Konpran sega tchoula, alala sega tchoula. Bate mame, met lame lao, met lame dan lerin. DJ Ashwin on the mix. Met lame dan lerin, alala. Mo Radio sur moradio.com, mauradio.com. Allez les amis, vous êtes où là ? Pa trouv zot le live. Allez, komante, komante. Mete ni sa. Ale, mo pa trouv zot la, mo pa trouv zot. Angela lakaz so mama ti done mwa randevou. Ale, nou ale koumsa. Arive laba, li ti larg lisien ras a mwa. Galoupe ki mo finn galoupe, ziska mo kot deranze. Gramersi dokter Batfil ti met mo kot an plas. An arivan me dan lavwazinn, mo tom asize, mo mazine, mo mazinn parol papa Edward, mo ras mo seve lor mo latet. Ti la e, o la e la la, la e la e la la. Ti la e, o la e la la, la e la e la la. An arivan me dan lavwazinn, mo tom asize, mo mazine, mo mazinn parol papa Edward, mo ras mo seve lor mo latet. Dan mo lizie, wi, si wa gete, de gout dilo li koule, li pase, li ramas de ros pou donn mwa swi mo lizie. Ti la e, o la e la la, la e la e la la. Ti la e, o la e la la, la e la e la la. Allez, on va souhaiter la bienvenue à Ayoub. Bonsoir, frérot. De gout dilo li koule, li pase, li... Et sans oublier Linda Stolz. Bienvenue sur les ondes de Mo Radio. Angela, ler mo ti konn li, mo ti ena lespri golaz. Mo mama ti bien dir mwa, zame napa get laparans. Ti la e, o la e la la, la e la e la la. Ti la e, o la e la la, la e la e la la. Eh oui, je vous souhaite encore une fois bonne fête à vous tous. Joyeux Noël. Ça va très bien le DJ, hein, Ayoub. Si zame mo ti ekout mo mama, mo lavi pa ti a koumsa. Angela, mo pa ti kone si pa to pou tir to lake. Ti la e, o la e la la, la e la e la la. Ti la e. Alors, on a quelqu'un en ligne. On va voir qui est à l'appareil. Allô ? Allô, allô ? Oui, bonsoir, Ashwin. Oui, bonsoir. Qui est à l'appareil, là ? Alors, devine. Kovilen. Et c'est qui Kovilen alors ? Kovilen Narsinghen, le président de la MGD. Et ? Bienvenue, bienvenue. Et aussi le président de la radio, le boss de la radio. Merci, Ashwin. En tout cas, je te remercie infiniment pour cette émission exceptionnelle et à l'occasion de la Noël. Et je souhaite aussi un très joyeux Noël à tous nos auditeurs et tout le monde qui nous suit après notre lancement de la radio depuis mercredi. Et donc, à tout le monde, tous nos fidèles auditeurs et un très joyeux Noël. Donc, nou koz enn tipe kreol an mem tan, bann dimoun Pena problem, frer. Bann dimoun ki pe poz lakestion, oubien pe dir ki nouvo radio, ben, efektivman, se enn nouvo radio. Donk, sa radio la, li pa selman lor Facebook. Nou pa selman enn radio ki nou apel nou enn radio ki lor Facebook. Radio la, li osi lor YouTube, enn radio ki li ena laband pasant lor mauradio.com, donk mauradio.com. Zot kapav, dan zot loto, dan zot lakwizinn, kan zot pe kwi manze, lor zot laptop, zot ekout li. E mem si zot telefonn, zot pe kapav reponn zot WhatsApp. Mo invit tou dimoun ekout, fideliz zot a mauradio.com. E sirtou kan ena bonn lamizik ladan, hein ? Absoliman. Le sega, met enn lanbians, met enn lafaya, sirtou enn samdi swar, lavanvey de la Nwel. E pena nanye pli bon ki sa, avek de la bonn mizik, akonpagne sirtou de lexperyans e la bonn konpagni de DJ Ashwin. Merci beaucoup, frérot. Merci beaucoup. Je suis touché, hein. Je t'en prie. En tous les cas, c'était le Big Boss. Alors, tou bann kamarad ki pe get nou lor sa live la, ou seki pe ekout nou atraver nou sit web mauradio.com, zot kapav fer parey kouma Kovilen, zot kapav telefonn nou. C'est quoi le numéro, Kovilen, de la radio ? Alors, je te laisse dire le numéro. Donc, alors, c'est en bas de, ouais, ouais, plus 33 6 33. Vas-y. Vas-y. Allez, allez, je vais le répéter. Alors, c'est plus 33 pour les gens qui sont pas en France, même si quelqu'un en Australie ou Canada ou en Amérique ou en Belgique, ou ena bann kontrint kot zot pa kapav telefonn an direk laradio, parski le telefonn, le nimero telefonn, il est français. Bah, du coup, zot kapav telefonn nou atraver WhatsApp avec le numéro plus 33 6 6 60 60 63 63 95 23. Parfait. Merci beaucoup, Kovilen. Allez, sur ce, je te souhaite et joyeux Noël encore une fois. Merci. Sur ce, je te souhaite aussi également un joyeux Noël et bonne fête de fin d'année. Merci, Ashwin, et je te souhaite bon courage et merci encore une fois de tout cœur parce que tu nous tiens compagnie et on apprécie beaucoup. Merci. Au plaisir, au plaisir. Ça me fait plaisir, je suis touché. Ciao. Merci beaucoup. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Eh oui, c'était Kovilen, Kovilen, le big boss de la MGD, Mauritius Global Diaspora. Et sans oublier aussi également le président de la radio, Mau Radio. Ale, nou al fer enn letour avek Michel Legris, paix à son âme. Ale, nou ekout Mo Kapitenn. Baba tout laba ki rantre. Mo kapitenn, tapote telefonn, we, we. Raphaël, maman, Raphaël, apeze to piti dan dilo. Mo kapitenn. Eh oui, les amis, surtout, n'hésitez pas à partager, comme c'est une très, enfin, c'est une nouvelle radio qui arrive en force. Et surtout de partager, partager et partager avec vos amis, la famille. C'est une radio où on est avec vous tout le temps, tout le temps, tout le temps, H24, 24 sur 7, partout à travers le monde. Une radio par le peuple, pour le peuple. rajouter la bienvenue à Mas Cup. Bienvenue sur les ondes de Mo Radio, cher ami. Je crois qu'il y a quelqu'un qui est en ligne avec nous en ce moment. On va voir c'est qui à l'antenne. Allô ? Et alors, bonjour, bonsoir, monsieur Ashwin. Ah, bonsoir Ayoub, comment vas-tu ? Ça va très bien. Alors, ton président, ton boss, il était en ligne là tout à l'heure, Paul Oleg, là. Ouais, super. Il est hyper sympa comme mec. Ah, ok, ok. Bon, ben, merci pour ces compliments. Bah, écoute, pour le Gonesse, j'avais annulé. D'accord. Et sur le coup, je repars comme animateur à Villiers-le-Bel, avec toi également, hein, oui, on va mixer. Ben, il y aura 500, 600 personnes. De mon côté, j'avais beaucoup d'Indiens. Ok. Il y a beaucoup de Mauriciens aussi. De ton côté, j'espère qu'il y aura du monde. Bien sûr, bien sûr. Où il y a DJ Ashwin, tu sais très bien, hein. Ah bon, ah d'accord, ok, je vais pas me flatter, hein, mais tu sais très bien que je travaille très bien pour le peuple. Ah, c'est bien, c'est bien, c'est bien. On fait une petite annonce parce que demain, c'est le Noël. Est-ce que tu étais gentil que le Père Noël, il passe pour toi ? Comment ? Le Père Noël, est-ce que tu étais gentil avec les parents ? Bien sûr, comme tous les ans. Voilà, comme tous les ans, donc tu auras un petit cadeau de ma part, alors. Bien sûr, bien sûr. Merci, Père Noël. Un gros bisou. Voilà. Merci. Voilà. Donc, pour tous les auditeurs, bonsoir. Et n'hésitez pas d'appeler Ayoub au 06 15 73 07 98 ou Ashwin, pareil, pour revenir tout le monde pour la soirée de réveillon à Villiers-le-Bel. Avec grand plaisir. Mais les gens qui sont à l'extérieur de la France, comment ils font ? Ah ben, ils prennent l'avion, ils viennent, et puis c'est tout, hein. Ok, d'accord. Bien entendu, bien entendu, monsieur. En tous les cas, merci beaucoup, Ayoub. Et je te souhaite bon vent pour l'événement. Enfin, moi aussi, je serai là pour le 31. Bon, ben, merci beaucoup de ton appel et on se dira au 31 avec grand plaisir. Au 31, on se voit et bonne fête pour demain pour tous, pour le monde entier. Merci à toi aussi également. Merci beaucoup. Salut, bisous. Merci, bisous. Ciao, ciao. Merci. Eh oui, chers amis, kom zot trouve, ena Kovilan inn telefone, mintnan sete Ayoub, li inn telefone depi Lafrans, donk li telefone nimero direk, pa de sousi. Ba, zot kapav fer parey osi egalman pou ekout nou e koz avek nou, fer par de soz an direk avek nou. Merci beaucoup de votre fidélité. En tous les cas, allez, c'est parti avec Givenchy Pariaman, avec Surangani. Eh oui, juste pour vous signaler que Mo Radio, c'est une radio de diversité avec, enfin, il y a tous les styles de musique, tamil, Bollywood, Kollywood, enfin, Bollywood, tamil, c'est la même chose, Hollywood, on va dire, occidental, arabique et bien sûr le séga, sans oublier, et Bhojpuri, bien sûr. Et toutes les musiques de l'île sœur aussi, hein. On va dire la grande île sœur, Madagascar, le Seychelles et La Réunion, enfin un peu de tout ce qu'on écoute, les Mauriciens. mauradio.com. Mama will be waiting with a double pair of shoes. If you want to marry me, darling, don't come at 2. Papa will be waiting with a double barrel gun. If you want to marry me, darling, don't come at 1. Mama will be waiting with a double pair of shoes. If you want to marry me, darling, don't come at 2. Papa will be waiting with a double barrel gun. Surangane, surangane, surangane ka mal ganawa. Mal, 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 surangane ka mal, surangane ka mal ganawa. Surangane, surangane, surangane ka mal ganawa. Mal, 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 surangane ka mal, surangane ka mal ganawa. Surangane ka mal ganawa. Eh oui, Surangani avec, sous, bien, on va, je sais pas, sous, avec la voix de Jivancy Parimanen. En direct sur Mauradio. Mauradio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mauradio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Ale, nou fer enn ti letour Lil Sesel. Lapo Kanel de Jean-Marc Volcy. Lapo kanel, larzan, fer pat sou li lamone, mo kapav travay prezan e ou kapav ale. Lapo kanel, larzan, fer pat sou li lamone, mo kapav travay prezan e ou kapav ale. Fam koumela, fodre pa nou per pou nou koze, nou kapav travay pou nou gagn nou ti larzan. Nou fam koumela, fodre pa nou per pou nou koze, nou kapav travay pou nou gagn nou ti larzan. Lapo kanel, larzan, fer pat sou li lamone, mo kapav travay prezan e ou kapav ale. Lapo kanel, larzan, fer pat sou li lamone, mo kapav travay prezan e ou kapav ale. Bann fam koumela, napa ni devan, napa ni deryer, zot zis la bat nou latet e fer nou krwar. Bann zom koumela, napa ni devan, napa ni deryer, zot zis la bat nou latet e fer nou krwar. Lapo kanel, larzan, fer pat sou li lamone, ou kapav travay prezan e mo kapav ale. Lapo kanel, larzan, fer pat sou li lamone, ou kapav travay prezan e mo kapav ale. Lapo kanel, larzan, fer pat sou li lamone, mo kapav travay prezan e ou kapav ale. Lapo kanel, larzan, fer pat sou li lamone, mo kapav travay prezan e ou kapav ale. Ler ti bobo inn ne, zot sove pou pa donn dile, kit nou an plan ek baby girl pou fer grandi. Zot bat nou latet, zot servi nou koumsi maste, nou bizin mandian, ramas nou kot tribinal. Lapo kanel, larzan, fer pat sou li lamone, ou kapav travay prezan e mo kapav ale. Lapo kanel, larzan, fer pat sou li lamone, ou kapav travay prezan, wi, mo kapav ale. Lapo kanel, larzan, fer pat sou li lamone, mo kapav travay prezan e ou kapav ale. Lapo kanel, larzan, fer pat. Mauradio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Halamati habibu, halamati habibandale, halamati habibu, halamati habibanda, halamati habibu, halamati habibandale, halamati habibu, halamati habibu. Allez, c'est parti avec Arabic Kuttu du film, avec Vijay. Allez, mo dedikas sa sante la spesialman pou Ayoub, ki demann sa sante la. Alor, zot si zot kapav fer parey kouma Ayoub e fer bann dedikas, e mo pas bann sante la pou zot avek gran plezir. Mau Radio sur mauradio.com, mauradio.com. Allez les amis, partagez la vidéo pour qu'on puisse se faire entendre. Mau Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Montre ali nou vre valer. Ant nou de nepti ena letinsel, dan lizie nou zanfan, li a touzour briye. Zordi nou sitiasion finn sanze, nou finn retourn kouma etranze. Nou leve. Eh oui, dan zorey, leve, nou danse. Jason Heerah de Authentic Groove. Tou seki finn fini pase. Et Laura Baek. Nou kriye, kriye pou nou libere. Mau Radio sur mauradio.com, mauradio.com. Kan nou bliye na konplisite, kan nou santi nou ape elwagne. Preferab nou arete fer sanblan, pou ki nou pa blese nou toulede. Nou leve, leve, pou nou avanse. Bliye, bliye tou seki finn fini pase. Nou kriye, kriye pou nou libere. Oh, ki nou zwenn ansam. Nou al ver enn bon sime. Ki nou zwenn ansam. Juste pour te dire, Ayoub, Mau Radio, c'est pas moi et moi, je suis DJ Ashwin. Mau Radio, c'est quelqu'un d'autre. C'est le big boss, ça. Veuillez m'excuser, j'ai une petite contrepartie, hein. DJ Ashwin on the mix. Mau Radio sur mauradio.com, mauradio.com. Mo rapel bien lontan letan zil da sant sega. Tou dimoun antoure lor laplas mo swazir. Zino so ravann dan so lame, bate sa lapo mola. Pa pena regre ni remor, si ravann defonse, personn pa pena tor. Zil da dimann sizone, sizonn sa lapo mola. Zino nek bazarde la, li bat lor rebor. Gete ki arive, tou dimoun pe danse. Ena boutey dan lame, e ta pa ros met lagam. Allez, mo dedikas sa sante la spesyalman pou Ayoub. Ale, e kan Zil da pe sante, soufer. Allez, dans vos oreilles, Sky TV de Baba. Allez, nou ale ansam, kouma Sky TV dir. Eski zot pare? An arivan kot lakour, sega kontigne. Zanfan pa zwe kot dife, fer tansion brile. Si zot le dibout enn kote, get ravann soufle. Atann enn ti mama, sega pou rakonte. Aster lavi sa la finn vinn enn souvenir, me enn kouple mo'nn garde, sa zame mo bliye. Aster lavi sa la finn vinn enn souvenir, me enn kouple mo'nn garde, sa zame mo bliye. Kamion Maxim ale, ala kamion Maxim ale. Kamion Maxim ale, amenn nouvel dan zil anba. Nouvel dan zil anba, amenn nouvel dan zil anba. Nouvel ki amene, ala Maxim al kondane. Dodo baba, dodo Alexis. Dodo baba, me Alexis napa le dormi. Dodo baba, dodo Alexis. Dodo baba, avan Maxim al kondane. Dodo baba, dodo Alexis. Dodo baba, me Alexis napa le dormi. Dodo baba, dodo Alexis. Dodo baba, dodo Maxim, letan kousiz mama. Mo rapel bien lontan letan Zilda sant sega. Tou dimoun antoure lor laplas mo swazi. Zino so ravann dan so lame, bate sa lapo mola. Pa pena regre ni remor, si ravann defonse, personn pa pena tor. Zilda dimann sizone, sizonn sa lapo mola. Zino nek azarde la, li pas lor repo. Gete ki arive, tou dimoun pe danse. Ena boutey dan lame, e dabor ou sete lagam. Pe finn arive, finn ler pou nou ale. Me kan Zilda pe sante, sofer oblize atann. Mari nou arive, nou oblize grinpe. Aster la nou defonse, nou sante ziska larive. An arivan kot lakour, sega kontigne. Zanfan pa zwe kot dife, fer tansion brile. Si zot le dibout enn kote, get ravann soufle. Atann enn ti mama, sega pou rakonte. Aster la tou sa la finn vinn enn souvenir, me enn kouple mo'nn garde, sa zame mo bliye. Aster la tou sa la finn vinn enn souvenir, me enn kouple mo'nn garde, sa zame mo bliye. Kamion Maxim ale, ala kamion Maxim ale. Kamion Maxim ale, amenn nouvel dan zil anba. Nouvel dan zil anba, amenn nouvel dan zil anba. Nouvel ki amene, ala Maxim al kondane. Dodo baba, dodo Alexis. Dodo baba, me Alexis napa le dormi. Dodo baba, dodo Alexis. Dodo baba, avan Maxim al kondane. Dodo baba, dodo Alexis. Allez, on va souhaiter la bienvenue à Radjouf. Bienvenue à toi sur les ondes de Mau Radio, Radjouf. Ah, ça fait longtemps, cher ami. Bel mama, bel mama, montre mwa to manier to fer sa, to manier to roul sa, to manier to pas sa. Mo finn gagn permision pou filme twa, bel mama. Mo kamera profesionel, li dizital, dernie model. Sak fwa ki to ale domine, mo roz kare. Kraz masala, kraz to masala, bel mama. Mo roz kare, to mari sexy, lerin la deor. Mesdames et messieurs, nous vous annonçons que le vol Medelis Flight 974 est arrêt au décollage. Nous vous prions d'ajuster votre ceinture et de retirer vos chaussures. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Alime dife. Allez, dans vos oreilles, Mederis. Alime dife. Alors, c'est un medley mauricien. Alime dife, mo dada, oh. Allez, dédicace sa sante-la spécialement pour toi, Ayoub. En tous les cas, bienvenue à toi, Radjouf. Abonne-toi sur la page de Mau Radio. Ena boukou aktialite. Ena boukou diversite. Diversite. Alime dife. E nou alim dife la. Mo dada, oh. Alime dife, mwa montre li ki mwa. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Bate sa ravann la, mo dir a mo montre li ki mwa. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri, mo mama, oh. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri, an danze. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri, mo mama, oh. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri, an danze. Bann inosan ti anbarke lot kote dilo, ti amene pou vinn devlop nou later. Minot dan lame, lasenn dan lipie, e mo tann dir, ti amene kouma zanana. Vie gran por, sa nou vie por. Laba mem, laba mem ki bato la ti rantre, ler ti debarke laba, tire kouma zanimo. Seki kone laba, ki beze ki ti ramase. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri, mo mama, oh. DJ Ashwin on the mix. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri, an danze. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri, mo mama, oh. Mo lapo kabri, ayo, mo lapo kabri, an danze. Otile la, eh, otile la, eh, la, lile. DJ Ashwin on the mix. Otile la, eh, otile la, eh, la, la. Otile la, eh, otile la, eh, la, lile. Otile la, eh, otile la, eh, la, la. Eh oui, c'est la flamme. Allez, avoy tiket pou DJ Ashwin. deza la monte. Ale, mo swet la bienveni a Maya. Maya Omadi. Bienvenue sur les ondes de Mo Radio. Eh oui, les amis, partagez la vidéo pour qu'on puisse se faire entendre, bien sûr, hein. Et surtout, force à la DJ, hein. Avoye tiket. Ena enn ti kafrinek, enn ti kafi rant ladan. Pa pou dir zot ti fer anplis parski kreol li em ladans. Ala le kasman. Se kwe kasman? Se kwe kasman, kasman lerin? Ala le kasman. Se kwe kasman? Se kwe kasman pou roul lerin? Alor! Danse, ti madam, danse. Allez, dans vos oreilles. Danse. Fais la la la. Danse. Danse, ti madam. Se danse. Koman i gagn pa? I gagn mem. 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 Dor pa, dor pa, ter la marmay, pa ler pou fer dodo. Si ti kaki nou demann, La Réunion i donn kado. Azordi to laniverser, azordi to laniverser, azordi, kel kalite kado na donn a twa? Ala le kasman. Se kwe kasman? Se kwe kasman, kasman lerin? Ala le kasman. Se kwe kasman? Se kwe kasman pou roul lerin? Alor! Danse, ti madam, danse. Danse, ti madam, danse. Roule, ti misie, danse. Danse, ti misie, danse. Koman i gagn pa? I gagn mem. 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 Danse, ti madam, danse. Danse, ti madam, danse. Roule, ti misie, danse. Danse, ti misie, danse. Ala le kas. Marmay la. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Pou ti kontan mwa, mo finn kontan ou, pa ti ena okenn kondision. Ler ou finn ale, mo fer mo sime, prezan ki mo tann kondision. Pou ti kontan mwa, mo finn kontan ou, pa ti ena okenn laranzman. Ler ou finn ale, mo fer mo sime, prezan mo gagn lezavoka. Madam, ou ki ti anvi fer larout, pa ti akoki. Pourtan seri mo ti seri ou, gate mo ti gate ou. Allô les amis, vous êtes où ? Pa dir koki mem. Moradio sur moradio.com, MAUradio.com. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Moradio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Eski zot la? Allez, c'est parti avec Naya Siré de Bhojpuri Boys avec Kunal. কিতনা হামনে খুশি রালিসা, দেখলে আজকা ছুটি হত বা। জব তোর ঘরে আইলি তোর হাত মাঙে, তোর মা বাপকে মানা কর দেলা। তু জানলে তোর মা কঞ্চি বললা, কি ও খুশি বা, তু যাইবে না ফ্রান্স। তু সুনলে তোকে কা হাম বলত হ্যায়, ভুলা কে হামকে আগে মে চল জো। হুয়া তু আপন জিন্দগি বনাইয়ে, তু নয়া সিরে হামকে ভুলা কে তু খুশি রহিয়ে। তু সুনলে তোকে কা হাম বলত হ্যায়, ভুলা কে হামকে আগে মে চল জো। হুয়া তু আপন জিন্দগি বনাইয়ে, তু নয়া সিরে হামকে ভুলা কে তু খুশি রহিয়ে। सोचे तू घर छोड़ के नाबालिग हवे, हमके दुख होई। ओढ़ाना जोन हमके मिलल, हम गरीब हैं, हमर बोलबाला नाई बा। दादा बुढ़ापा में बोले रहल, गलती के पिता कन पटने लगेला, पर हम भी तय करी, ओकर फल हमके मिलल। हाँ, तू सुन ले, तोके का हम बोलत हई, भुला के हमके आवियो में चल जो। हुआ तू अपन जिंदगी बनाइए, तू नया सिरे हमके भुला के तू खुशी रहिए। तू सुन ले, तोके का हम बोलत हई, भुला के हमके आवियो में चल जो। हुआ तू अपन जिंदगी बनाइए, तू नया सिरे हमके भुला के तू खुशी रहिए। तू सुन ले, तोके का हम बोलत हई, भुला के हमके आवियो में चल जो। हुआ तू अपन जिंदगी बनाइए, तू नया सिरे हमके भुला के तू खुशी रहिए। तू सुन ले, तोके का हम बोलत हई, भुला के हमके आवियो में चल जो। हुआ तू अपन जिंदगी बनाइए, Allez, en exclusivité. सपना मोरिस के संगे जियब स। Jérusalem, en version Bhojpuri. नहीं होई कबो। En exclusivité sur les ondes de Mo Radio. चाहे कुछ हो जाए, सपना मोरिस के संगे जियब स। फूट नहीं होई कबो, संगे जियब स। चाहे कुछ हो जाए, चौरंगा झंडा देश मोरिस के ऊंचा रखब स, हमनी के शान ह। जीत हमनी के होई, एकता में जियब स। चौरंगा झंडा देश मोरिस के ऊंचा रखब स, हमनी के शान ह। जीत हमनी के होई। Et on va souhaiter la bienvenue à Rosa Norton. Bienvenue sur les ondes de Mo Radio. जीत हमनी के होई, जीत हमनी के होई। Allez, dans vos oreilles, Jérusalem, version Bhojpuri, version mauricien. हमनी के होई, जीत हमनी के Bien sûr, en exclusivité sur les ondes de Mo Radio. जीत हमनी के होई, एकता में जियब स। सपना मोरिस के संगे जियब स। फूट नहीं होई कबो, संगे जियब स। चाहे कुछ हो जाए, संगे मिलजुल के करी मेहनत से, देश के आगे हमनी ले जाब स। जीत हमनी के होई, एकता में जियब स। संगे मिलजुल के करी मेहनत से, देश के आगे हमनी ले जाब स। जीत हमनी के होई, एकता में जियब स। जीत हमनी के होई, जीत हमनी के होई, जीत हमनी के होई, एकता में जियब स। जीत हमनी के होई, जीत हमनी के होई, जीत हमनी के होई, एकता में जियब स। जीत हमनी के होई, जीत हमनी के होई, जीत हमनी के होई। Allez, on va souhaiter la bienvenue à DJ Ali, Alime Difé. En tous les cas, ici, Marie Difé, là, hein. Bienvenue sur les ondes de Mo Radio, cher ami. जीत हमनी के होई, एकता में जियब स। जीत हमनी के होई, जीत हमनी के होई, जीत हमनी के होई, एकता में जियब स। जीत हमनी के होई, जीत हमनी के होई, जीत हमनी के होई, एकता में जियब स। Mo Radio, sur moradio.com, mauradio.com. Ale, nou ale Bhojpuri mem. Allez, Zubeda dans vos oreilles. सहर गेली दिनवा में जोली जोली छोकरी, सहर गेली दिनवा में जोली जोली छोकरी, जुबेदा लोटो लेके जाए, जुबेदा लोटो लेके जाए, चुन चुन के मारे नजरिया, जुबेदा लोटो लेके जाए, जुबेदा लोटो लेके जाए, चुन चुन के मारे नजरिया। सहर गेली दिनवा में जोली जोली छोकरी, सहर गेली दिनवा में जोली जोली छोकरी। des dédicaces à faire, n'hésitez surtout pas. Je suis là pour ça ce soir. Pou met zot dan lanbians, met zot dan lazwa, pou met zot dan lagete, bien sûr. Allez, à vous les stylos. Non, pas les stylos, à vous les claviers. Et envoyez message là, vite fait, vite fait. En tous les cas, ici, ça chauffe très bien, hein, comme vous le voyez, hein. Allez, on va souhaiter la bienvenue à Marie-Michel. Bienvenue sur les ondes de Mau Radio. Mau Radio sur mauradio.com, mauradio.com. On va également souhaiter la bienvenue à Jessica Ramdoyal. Bienvenue sur les ondes de Mau Radio, Jessica. Et sans oublier Ingrid. Mama dir li met so sari, Babou dir li met langouti, Beti la li met so tioli, Beti la li met so patli, pou li kapav konpran sa dans la. Mama dir li met so sari, Babou dir li met langouti, Beti la li met so tioli, Beti la li met so patli, pou li kapav konpran sa dans la. La mama la li dir so Beti, na tio Beti. La papa la li dir so Beti, na pa ezite, me pou to danse. Kan to pou danse, to pou ena rekonpans. Na tio, na tio, na tio Beti. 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 Amize, amize, sante, danse, to mo pei. Amize, amize, sante, danse, to mo ser. Amize, amize, sante, danse, to mo frer. Amize, amize, sante, danse, to mo ser. Mama dir li met so sari, Babou dir li met langouti, Beti la li met so tioli, Beti la li met so patli, pou li kapav konpran sa dans la. Mama dir li met so sari, Babou dir li met langouti, Beti la li met so tioli, Beti la li met met so pat li, pou li kapav konpran sa dans la. La mama la, li dir so beti. La papa la, li dir so beti, napa ezite, me pou to danse. Kan to pou danse, to pou ena rekonpans. Natcho, natcho, natcho beti. Natcho, natcho, natcho beti. Natcho, natcho, natcho beti. Natcho, natcho, natcho beti. Oh! Eh oui, chers amis, ça se passe comme ça sur le live de Mo Radio avec DJ Ashwin, bien sûr. Allez, partagez la vidéo pour qu'on puisse se faire entendre, bien sûr, les amis. Allez, allez, allez. Mo Radio sur moradio.com, mauradio.com. DJ Ashwin on the mix. Enn nouvo mouvman finn koumanse, ki dan kartie, ki dan site, fode gete kouma pe trase, si ou pa konpran, be zwe gete. Lot la, li pe debriye, pou li desann, oubien li monte, seki nou apel enn leskalie, ala nou ale. Allez, nou ale ansam. Allez, tout le monde en bas. Nou ale stil leskalie, les amis. Aster nou tous sali, tous sali, mama, tous sali, tous sali, mama, tous sali, tous sali, mama, tous sali, tous sali. Allez, c'est inédit ce soir, hein. C'est juste pour vous mettre dans l'ambiance, bien sûr. Lafime leve, li dir, hein. Mwa, mo kontan tous, tous sali. Kan laflam leve, nou pou tous sali. La nou met lagam pou nou tous sali. Lafime monte, pa kapav tini. Pa pou fatige kan nou klape ase. Pa kapav pare sega. Allez, kado inn pare la. Allez, partagez le live, s'il vous plaît, les amis. Ça commence à surchauffer. Premie komion. Allez, nou pou tous sali la ansam. Partou kote nou pou tous sali. Dan Fancy Fair, dan diskotek, fini dan enn bal. Ala nou ale. Leskalie, mama, leskalie. Leskalie, mama, leskalie. Leskalie, mama, leskalie. Aster nou tous sali. Tous sali, mama, tous sali. Tous sali, mama, tous sali. Tous sali, mama, tous sali. Tous sali. dan zorey, Gassan Singaran avek Ma Ple Pou Nou. Ale, le mam, hein. Ale, le ate. Ma Ple Pou Nou, reine de pere, Ma Ple Pou Nou, reine de pere, manava de kundu geti kalianum, kalianum, tangeti kalianum. Samdi dan lavey maryaz, nou pou donn set kari. Samdi dan lavey maryaz, nou pou donn set kari. Dal bwazel ek raso ziromo, zariko tann ek pomdeter. Kari zak, banann rape, domame, nou pou manze lofe banann. Samdi dan lavey maryaz, nou pou donn set kari. Samdi dan lavey maryaz, nou pou donn set kari. Dal bwazel ek raso ziromo, zariko tann ek pomdeter. Kari zak, banann rape, domame, nou pou manze lofe banann. Dimans kan nou pou al maryaz, mame pa bliye baton. Dimans kan nou pou al maryaz, tate pa bliye valse. Dimans kan nou pou al maryaz, mame pa bliye baton. Dimans kan nou pou al maryaz, tate pa bliye valse. Ou get lot kote, ala molo ape kas pake. Lindi dan vinn tou nou pou donn kari bouk, kari lezo pomdeter ek zeton poli. Mame riso goute sa la yo vite kondo kondo. Lindi dan vinn tou nou pou donn kari bouk, kari lezo pomdeter ek zeton poli. Eh, zot pe al vi kondo kondo avek mwa la, hein? Allez, partagez le live, s'il vous plaît, les amis. Et surtout, avoy ti ker. Kondo, kondo, mame, vite kondo, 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 mame, vite kondo, kondo. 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 DJ Ashwin on the mix. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Ayo, sa bel stil aster. Check it out, people, and enjoy. Only on mauradio.com. चुरा के दिल मेरा गोरिया चली। चुरा के दिल मेरा गोरिया चली। Moradio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Sur Moradio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Moradio. Je me rejoins avec toute l'équipe de Moradio pour vous souhaiter un joyeux Noël. Allez, c'est parti avec Wham, Last Christmas de George Michael. Allez, bonne fête à tous. Joyeux Noël. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Like stars across the sky. They have been called Canada's national treasure. The Canadian Tenors are racing up the music charts, just hitting go. Good morning. They are huge Celine Dion fans and have never met her. Hey, man. Here's what's about to happen. They think they're here for a show about hot new music acts. Little do they know. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Okay, our next guest. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. Yeah. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there upon the fireplace. Santa Claus will make me happy with a toy on Christmas Day. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. You, baby. Oh, I won't ask for much this Christmas. I won't even wish for snow. I'm just gonna keep on waiting underneath the mistletoe. I will make a list and send it to the North Pole for Saint Nick. I won't even stay awake to hear those magic reindeer click. 'Cause I just want you here tonight, holding on to me so tight. What more can I do? Oh, baby, all I want for Christmas is you. You, baby. Oh, all the lights are shining so brightly everywhere. And the sound of children's laughter fills the air. And everyone is singing. I hear those sleigh bells ringing. Santa, won't you bring me the one I really need? Won't you please bring my baby to me? Oh, I don't want a lot for Christmas. This is all I'm asking for. I just wanna see my baby standing right outside my door. Oh, I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. Mo Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Mo Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. Bonjour l'île Maurice, il est 5 heures du matin. Bonzour e bon dimans a zot tou, katriem dimans di tan de Lavan, e la nou finn ariv le 24 desam, e nou touzour dan Sin Lik, sapit 1e, e se matin nou pou relir ankor enn fwa le verse 26 ziska 38. Lor siziem mwa, Bondie anvway anz Gabriel dan lavil Nazaret, dan Galile, kot enn zenn fi ki ti fianse avek Zozef, desandan David. Tifi la ti apel Mari. Anz la rant kot Mari, li dir, "Mo salie twa ki Bondie finn konble ar so lagras. Lesegner avek twa." Letan li tann sa bann parol la, li boulverse. Li demann dan so leker ki tousala oule dir. Anz la dir li, "Pa per, Mari, parski Bondie finn swazir twa. To pou ansint, to pou gagn enn garson e to pou apel li Zezi. Li pou bien gran e pou apel li Garson Bondie Treo. Bondie Lesegner pou donn li tronn lerwa David, so anset, e li pou regn toultan lor desandan Zakob. So regn pa pou fini zame." Mari dir anz la, "Me kouma sa pou arive? Parski mo ankor vierz." Anz la reponn, "Lespri Sin pou vinn lor twa, e pwisans Bondie Treo pou kouver twa. Akoz samem zanfan la pou sin, e pou apel li Garson Bondie. Get to kouzinn Elizabet. Dan so vie zour, li pe atann enn garson. Sa fer 6 mwa li ansint, alor ki dimoun ti pe dir ki li enn fam steril. Pou Bondie, nanye pa inposib." Lerla Mari dir, "Wi, mo servant Bondie, ki tou seki to finn dir, samem arive pou mwa." Apre sa, anz la kit li ale. Anou aklam sa Bonn Nouvel la. Yer, frer e ser, mo ti invit zot pou medit le saple, sirtou le mister zwaye, pou prepar nou dan lazwa pou fet laveni de Zezi parmi nou. Dan lapriyer introdiksion sa dimans la, ala seki lapriyer la dir: Segner, nou priye twa, repann to lagras dan nou leker. Par mesaz lanz, to finn fer nou kone ki manier to Garson finn vinn parmi nou. Kondir nou par so pasion ek so lakrwa ziska laglwar larezireksion. Dan prefas ki nou lir a lames zis apre lofertwar, nou pou ekout sa parol la: Wi, Papa, vremem li zis ek li bon ki nou rann twa gras, touzour ek partou. Twa ki enn Bondie ranpli avek lamour. Par Zezi Kris, to Garson, nou Segner Zezi, limem ki tou profet finn anonse. Limem ki Lavierz Mari ti pe atann dan sekre so lamour. Limem ki Zan Batis ti proklam so prezans parmi nou. Se limem Zezi ki donn nou sa lazwa pou rant dan fet Nwel, pou ki, kan li vini, li trouv nou vizilan dan lapriyer e ranpli avek lazwa. Se matin, frer e ser, nou retrouv ankor enn fwa text Lanonsiasion, premie mister zwaye. Mo invit zot pran enn letan pou medit sa mister la. Mo salie twa, Mari. Lesegner avek twa. To beni parmi tou bann fam. E Zezi, fri to zantray, anonse par lanz, li beni. Sint Mari, Mama Bondie, priye pou nou pov peser, aster la e kan nou lamor pou vini. Amen. Kan nou swiv Mari atraver sa lanons la, nou trouve ki manier li viv enn langwas e kouma li boulverse, li pou poz enn seri kestion pou bien konpran seki pe pase e pou dir so langwas. Ki manier Zozef pou pran sa? Ki lafami pou dir? Lanz Gabriel pou rasir li: Pa bizin per, Mari, parski to finn trouv faver Bondie, to finn gagn so faver. Zanfan ki pou ne la, li pou gran, e to pou apel li Zezi. Bondie Lesegner pou donn li tronn lerwa David, so anset, e so regn zame pou fini. Mari pou donn so repons, e li dir: Momem servant mo Sover, ki tou deroul pou mwa dapre to parol. Mo invit zot, an se katriem dimans de Lavan, revinn lor sa parol ki lanz Gabriel ti dir Mari: Zezi, fri to zantray, li beni. Sa fri ki Mari pe port dan so vant la, limem nou Sover. Limem ki montre nou bon semin. Limem sa semin la. Limem lavi. Limem lalimier. Konpare a sa fri ki Ev ek Adan ti pran e ki finn amenn zot ver zot perdision. Se matin, anou santre nou lor sa fri ki Mari vinn aport nou. Seswar, pou laveye, nou pou viv enn moman merveye. Omilie de tou seki nou pe viv, tou seki pe pase, sa swar la a Betleem, lindiferans, latristes bann berze ki pa ti pe atann gran soz, enn bon nouvel pou arive ki pou fer lazwa boukou dimoun. Se matin, ki ou malad, ki ou dan latristes, ki ou nepli krwar dan nanye, ki ou dekouraze, ki ou finn perdi tou lespwar, pe inport dan ki mood ou ete, sa Sover la, li finn vinn pou ou. Mo swet zot enn bon dimans e sirtou enn bon preparasion pou laveye seswar. Venez divin Messie, nous rendre espoir et nous sauver. Vous êtes notre vie. Venez, venez, venez. Ô Fils de Dieu, ne tardez pas, par votre corps donnez la joie à notre monde en désarroi. Redites-nous encore de quel amour vous nous aimez. Tant d'hommes vous ignorent. Venez, venez, venez. Venez, divin Messie, nous rendre espoir et nous sauver. Vous êtes notre vie. Venez, venez, venez. À Bethléem, les deux chantaient que le meilleur de vos bienfaits, c'était le don de votre pain. Le monde la dédaigne, partout les cœurs sont divisés, qu'arrive votre règne. Venez, venez, venez. Venez, divin Messie, nous rendre espoir et nous sauver. Vous êtes notre vie. Venez, venez, venez. Quand vous viendrez au dernier jour juger le monde sur l'amour, que nous veillions pour ce retour. Que votre main nous prenne dans le royaume des sauvés, que meure enfin la haine. Venez, venez, venez. Venez, divin Messie, nous rendre espoir et nous sauver. Vous êtes notre vie. Venez, venez, venez. Venez, divin Messie, nous rendre espoir et nous sauver. Vous êtes notre vie. Venez, venez, venez. Bien, ce sont les belles paroles de Père Montchelard. La plus belle nuit du monde, c'est cette nuit de Noël où les bergers étonnés ont levé les yeux vers le ciel. Une étoile semble de choses nous séparent, cette étoile nous unit. Il est né cette nuit. Glory, glory, alléluia. Glory, glory, alléluia. Glory, glory, alléluia. Chantons, chantons Noël. Glory, glory, alléluia. Glory, glory, alléluia. Glory, glory, alléluia. Chantons, chantons Noël. Chantons, chantons Noël. I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift. The baffled king composing hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew ya. She tied you to her kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. Hallelujah. jeunesse avec vous. Moradio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Moradio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Moradio, attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. There was Christmas Eve in the drunk tank, and an old man said to me, "Won't see another one." And then he sang a song, the rare old mountain view. I turned my face away and dreamed about you. Got on a lucky one, came in 18 to 1. I've got a feeling this year's for me and you. So happy Christmas. I love you, baby. I can see a better time when all our dreams come true. They've got cars, big as bars, they've got rivers of gold, where the wind blows straight through, there's no place for the old. When you first took my hand on that cold Christmas Eve, you promised me Broadway was waiting for me. Your hands You're a pretty queen of New York City, where the bandstand playing, they hail them for more. Sit down to a swinging, all the jokes they were stringing. We kissed on the corner and danced in the night. Millions of NYPD choir were singing Broadway Babe, and the bells were ringing out for Christmas Day. You're an old silly jump lying there, almost dead of that trip in that bed. You scumbag, you maggot, you cheap, lousy faggot, make Christmas your ass, I pray God it's our luck. The boys in the NYPD choir still singing Broadway Babe, and the bells are ringing out for Christmas Day. I could have been someone. Well, so could anyone. You took my dreams from me when I first found you. I kept them with me, babe. I put them with my own. Can't make it all alone. I built my dreams around you. Moradio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. DJ Raga Production. Chomoloko. Baba God, na your hand working. This is DJ Raga Remix. the people dem rejoice, yeah. Oh, oh, my brother, my sister, no need today. Oh, oh, if e good or bad, yeah, make we dey thank God, yeah. Baba God, na your hand work, yeah. No be lie, yeah. I say no be lie, yeah. No be everybody wey sleep for night, you wake up, see the light, yeah. See the future is bright, yeah. And e dey enter for eye, yeah. Make you do your best, yeah. Baba God go handle the rest, yeah. If you no get money, yeah, dey jolly, dey shake body. No need to dey tear body. If it no be God way, I go be the dead body. Nobody be no baby. When you fall, you go stand up again. You try him again, again and again and again. You see, Lord, yeah. dimanche, les amis. C'est l'heure de vous dire au revoir. Bon, comme on dit à chaque fois, one for the road. Eh, kouma dir, mo pe ale, la ki zot met tiket. Ah, Marie-Michel. Anvi fer mwa reste la, pe paret, hein. E an plis, konter monte. Eh oui, dan zorey, Alexia. Ouh là là là. Merci beaucoup, Marie-Michel. Happy Christmas to you too. You guys turn me on. For the longest time we jamming at the party, and you whipping on beat, pushing everything on me. We got Silento on repeat. But if you think you're gonna get away from me, better change your mind. The Henny got me feeling right. You're going home with me tonight. Let me hold you, go caress my body. You got me going crazy, yeah. Turn me up, turn me up. Stop! It's the motherfucking remix! Mau Radio sur mauradio.com, mauradio.com. Pushing everything on me. We got Silento on repeat. But if you think you're gonna get away from me, better change your mind. The Henny got me feeling right. You're going home with me tonight. Let me hold you, girl, caress my body. You got me going crazy, oh. Turn me on, turn me on. Stop! It's the motherfucking remix! May I have your attention, please? Will the real Slim Shady please stand up? I repeat. I repeat. I repeat. I repeat. May I have your attention, please? May I have your attention, please? Mau Radio sur mauradio.com, mauradio.com. DJ HV on the mix. I repeat. We're gonna have a problem here. Alors, ça se passe comment de votre côté, chers amis ? J'ai pas de nouvelles, pas de retour. Donc, je sais pas. Allez, dis-moi tout. Avec All That She Wants. Allez, dis-moi tout. Michel, demain ça va être un peu compliqué, hein. Moi aussi, je fais Noël avec les enfants, la famille. Moi aussi, j'ai droit à avoir des cadeaux, non ? Donc demain, c'est repas familial. Malheureusement, je serai pas là. Peut-être lundi ou mardi, on verra par rapport à la suite de la programmation de Moradio. Bien sûr, avec plaisir pour vous ambiancer. souhaiter la bienvenue à Baishiv. Bienvenue sur les ondes de Mo Radio. Hit me. Hit me. Hit me. Missy be putting it down. I'm the hottest round. I told y'all mother, y'all can stop me now. Listen to me now. I'm lasting 20 rounds. And if you want me, then come on get me now. 'Cause you with me now. Then biggie, biggie bounce. I know you dig the way I switch my style. Holla, holla. People sing around. The people gather round. Get your freak on. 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 People you know. DJ Ashvin on the mix. Mau Radio sur mauradio.com, mauradio.com. Ale, sezami, seki mo pou dir zot, abonn zot lor paz Mau Radio pou swiv nou bann aktialite. Pou swiv kan DJ Ashvin pou live, bien sûr. Donc, il suffit de vous abonner sur la page Facebook de Mau Radio ou sinon, www.mauradio.com. Malheureusement, je dois vous laisser là dans pas longtemps. Il est 3 heures du matin en France, hein, bientôt, hein. 2 heures du matin en Angleterre. Et il va être bientôt 6 heures à l'île Maurice. Je sais, je souhaite les Mauriciens dans le pays natal. Bon réveil à vous tous. Donc, chers amis, abonnez-vous sur la page pour connaître nos actualités et surtout quand on vient live. Je sais pas, ce sera un rendez-vous surprise bientôt que je vous retrouve. Bien sûr, sur les ondes de Mau Radio, hein. Soley kouse, lalinn leve, yeah, yeah, yeah. Zetwal. On va souhaiter la bienvenue à Yashmita. La bienvenue à toi, ma petite sœur. Merry Christmas to you too. Eh, zot leve boner la, hein? En tous les cas, bienvenue sur les ondes de Mau Radio, hein. Avec ce, mo émission trouve la fin. Mo retrouv zot, ah, konter pe remonte. Mo retrouv zot bientôt pour enn live surprise, je sais pas quand. Mais en tous les cas, ce sera bientôt. Donc, abonnez-vous à la page. Bon, se enn problem la, konter la pe remonte. Lil Moris se réveille, hein. Ki pou fer la? Dir mwa enn kou, enn bos. Allez, on se donne rendez-vous très prochainement pour un autre live avec DJ Ashvin, bien sûr, sur les ondes de Mau Radio, hein. Allez, abonnez-vous pou konn nou bann aktialite. Kan nou pe vinn live sirtou, hein. Allez, chers amis, il est 3 heures du matin en France, 2 heures du matin en Angleterre et il est 6 heures à l'île Maurice. Allez, bon réveil à vous à l'île Maurice. Et je dirais bonne nuit aux autres. To bien kone, kan to ansam avek mwa ki mo santi mwa ere. Kouma mo explik twa, bebe, les mo vini demin. Mo explik twa an mo labous pou mo get anba de lizie. Pou kapav trouv twa pli bien. Mo anvi montre twa mo santiman, pas enn sware ansam avek twa. Pou mo kapav fer twa konpliman, pou kares twa avek enn pasion. Mo anvi montre twa mo santiman, pas enn sware ansam avek twa. Pou mo kapav fer twa konpliman, pou kares twa avek enn pasion. To fer mwa anvi kriye, telman mo kontan twa. Pou twa mo bebe, pou twa mo bebe, pou twa mo bebe. To fer mwa anvi plore, telman to lwin ar mwa. Souvan to mok mwa, to fer mwa anvi kriye, telman mo kontan twa. To fer mwa anvi plore, telman to lwin ar mwa. Souvan to mok mwa. Mo bebe, telman anvi kriye, telman ki mo kontan twa. Telman anvi plore, telman to lwin avek mwa. Selman to kone ki ni gabe fini pou de non. Santi mo lamour, me wi, se enn verite. Telman ki fer to pe abandonn mwa pou parti, girl. To pe traverse mwa, mo pe res tousel la. Mo lamour pe kontigne, pa pe kapav reziste san twa. E gete mem mo lady ki mo kontan. Retourne pou explike laverite. Seki lontan mo ti anvi balanse pou twa, mo bebe. Mo lamour pou kontigne ziska leternite. Mo finn vinn amour pou twa, laverite, mo bebe. Sa mo ba, ba, ba. Lamour se pa enn zwe ni enn lobze. Lamour finn vinn la pou explike. Mo pe dir twa, mo bebe. Wi, mo pe explik twa laverite. Pou leternite. Baby girl, baby girl, what you know is, nigga, naki, tou bann fam ki dan laplaya, tet sa, original gangsta beat. To fer mwa anvi kriye, telman mo kontan twa. Pou twa mo bebe, pou twa mo bebe, pou twa mo bebe. To fer mwa anvi plore, telman to lwin ar mwa. Souvan to mok mwa, to fer mwa anvi kriye, telman mo kontan twa. Telman mo kontan twa, telman mo kontan twa, mo bebe. To fer mwa anvi plore, telman to lwin ar mwa. Souvan to mok mwa. Mwa pa premie fwa mo finn dir twa mo lamour lor mikro. Se vreman laverite, mo bebe. To pe fer mwa kogne, to fer mwa strese, to pe fer mwa manz bafe. Se mwa, mwa pou ki twa, girl. Mwa pa premie fwa mo finn dir twa mo lamour lor mikro. Se vreman sinserite, mo bebe. To pe fer mwa kogne, to fer mwa strese, to pe fer mwa manz bafe. Se mwa, mwa pou ki twa, girl. To mo lamour, to mo granpie, ki mo finn seleksyone pou donn mo lamour. Kan to pa la, lavi pa parey. Parfwa dan mo size, mo mazine, kan to pa la, lavi la, li pa serye. Wi, lavi la, napa zoli. Kan to pa la, mo gate, mo bebe. Fer mwa anvi kriye, telman mo kontan twa. Pou twa mo bebe, pou twa mo bebe. Fer mwa anvi plore, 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 plore. Telman to lwin ar mwa. Souvan to mok mwa. Fer mwa anvi kriye, telman mo kontan twa. Telman mo kontan twa, telman mo kontan twa, mo bebe. Pou twa mo bebe, pou twa mo bebe. Telman to lwin ar mwa. Telman to lwin ar mwa. Souvan to mok mwa. To bien kone, kan to ansam avek mwa ki mo santi mwa ere. Kouma mo explik twa, bebe, les mo vini demin. Mo explik twa an mo labous pou mo get anba de lizie. Pou kapav trouv twa pli bien. Mo anvi montre twa mo santiman, pas enn sware ansam avek twa. Pou mo kapav fer twa konpliman, pou kares twa avek enn pasion. Mo anvi montre twa mo santiman, pas enn sware ansam avek twa. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Mo Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Mo Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Mo Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU, radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive.